Sabab tamong syeuruga nyan han sép ngon ibadat. Ngon peue cit tamong syeuruga? Deungon ridha Allah. Ridha Allah. Pakon hana yakin dilée batée beuet? Hom han item yakin. Meunyoe ureuëng han item yakin di ateueh nyang mita iéleumé agama, berarti ureuëng nyan hana yakin di ateueh agama Allah. Bil ilmi hayatul Islam, neupeugah lé Nabi. Ngon iéleumé agama udeb Islam. Gadôh iéleumé, gadôh agama. Meunyoe tanyoe hana iéleumé, akan roh tapeubuet buet nyang meuilanya, hana taseumahyang gara-gara hana tajak beuet, hana tatu'oh kiban huköm. Na taseumahyang hana beutôi. Na taseumahyang kadang tan sah kareuna iéleumé teutan. Ureuëng hana seumahyang, Nabi ka lheueh neupeugah, "Man tarakati shalah amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Ureuëng nyang hana seumahyang seucara sengaja, uroe kiamat lôn han kutanggong jaweueb lé Allah. Lôn neupeugah Rasulullah, lôn hana lôn tanggong jaweueb keupada ureuëng nyang hana seumahyang dalam donya. Han geutueng deungon Nabi. Dan Allah Taala pih hana geutem peutimang ureuëng nyang hana seumayang. Peue hana geupeutimang lé Allah? Ma hana goe maté keu ureuëng jih hana geuseumayang, ka meuploh thon hana geuseumayang, hana maté keu goe. Ureuëng nyan hana dalam rahmat Allah. Mana goe geupajoh bu tiep uroe, nyan kon rahmat. Usit istidraj. Geubri ata nyan lé Allah, geubri nikmat keu gobnyan lé Allah, ngat leubeh brat lom geupeubuet desya. Naudzubillah. Bahkan Nabi ka lheueh neupeugah, "As-shalatu imaduddin." Seumbahyang tiang agama. "Wa man tarakaha faqad hadamaddin." Ureuëng hana seumayang, ureuëng reuloh agama. Pakon hana geuseumayang? Kareuna hana geuteupeue putra, hana geuteupeue putra seumayang dan soe yue seumayang. Sehingga gobnyan hana yakin deungon peurintah Allah. Na ureuëng geukheun nyoe, "Alah, peue teuma meuhana taseumayang? Ha, ka udeb cit. Hai kah ka taseumayang, ka pike panyang umu keuh." Ha. Mam bak teukeudi, meunyoe teukeudi tanyoe taseumayang, pakon teuma meunyoe hana kuseumayang, pakon meunyoe kuseumayang, pakon. Adak teukeudi hana kuseumayang, lôn ka ureuëng cit. Droe geupeugah ureuëng. Meunyoe bak agama, Tarku salah kal khinzir, ureuëng hana seumayang lagée geupeu. Khinzir, putra reudi. Iti beuladi. Bui. Ha, kon lôn peugah, dia awak kah peugah. Bui. Tanyoe tapeugah droe teuh ureuëng. Agama geupeugah ureuëng hana seumayang lagée kon bui, lagée. Bahaya lagée ngon bui. Meunyoe bui biet-biet, iéh lam uteuen. Meunyoe lagée bui, meunyoe lam gampông. Meunyoe bui rusak, nyan, ié na dua boh nyang pungo lam donya nyoe. Na bui pungo, nyang keudua, pungo bui. Na ka deungoe juga? Ha, na dua macam. Peue dua macam? Bui pungo ngon pungo, ba beda. Meutaroh-taroh. Soe bahaya bui pungo ngon pungo bui? Ka teungoh jaweueb? Nyang hana ka teungoh jaweueb, hana kupeugah, mita keudroe. Nyang ka jitimang-timang, pungo bui, bui pungo, pungo bui, bui pungo, pungo bui, bui pungo, pungo bui, bui pungo, bui pungo, pungo bui. Nah. Meunyoe bui pungo, nyan peue arti? Ipajoh boh bi. Meunyoe pungo bui, ipajoh bu. Na ka nyoe ureuëng pungo bui? Meunyoe uroe nyoe ikheun ureuëng keunong peunyakét ayat. Meuhok-hok di rubah tu. Ha, enteuk puléh keudroe geuh nyan. Na pungo bui hana bahaya, na pungo bui berbahaya. Meunyoe pungo bui ateueh nama peunyakét hana peue-peue, tapi meunyoe pungo bui nyang kon lagée pungo peunyakét jih cukup sakét. Wayang na itu. Nah, nyang leubeh banyak ka jitanyong-tanyong bak gob. Óh lheueh nyan ureuëng nyang na sifeuet nyang ka trok pada jiwa nyang mutmainnah, gobnyan pembawaan hari-hari adalah tawadhu. Peue tawadhu? Merendahkan diri. Artinya, geutanyoe selalu menganggap kita ini orang hina. Hana teukabô. Han teukabô deungon Allah. Hana tapeugah geutanyoe droe teumeugah. Kiban cit pembawaan geutanyoe santai dalam dunia nyoe. Geutanyoe selalu merendah di, hana ambo. Nyang geukheun tawadhu. Geutanyoe rendah di hadapan Allah. Hana taanggap droe teuh kareuna ka rhot lam dayah, kareuna ka taibadat, kareuna ka tatem jak bak jamaah, ka ék tajaga limong boh watée. Hana tapeugah droe teuh göt. Kiban cara tapeugah droe teuh göt? Barô 2 buleuen tajak jamaah, barokon sapeue tan tatupah. Meunan lah kira-kira. Barô sithon geutanyoe tabeudôh tajak jamaah, igob ka meuploh-ploh thon sapeue tapeugah. Orang yang merendahkan diri, merendahkan diri sesama makhluk, dan kita merasa sangat rendah di hadapan Allah. Karena takheun lé geutanyoe kalimat, "Ilahi lastu lil firdausi ahla, wala aqwa 'alan naril jahimi, fahab li taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirun dzambil 'azimi." Ya Allah, keu syeuruga nyan hawa lôn, tapi lôn, ya Allah, hi hana jatah. Boh ka meunurot tangieng lé awak droe teuh. Nyoe meutangieng sabe keudroe-droe teuh. Na hi tanyoe ureuëng asoe syeuruga? Di taloh bak ceureumen nyang paih-paih tatinggai. Meutangieng akai. Trok lam seumeujid gadoh tapeugah haba. Le tapeugah haba bangai ngon haba beutôi. Le haba lara ngon tabaca Quran. Le tapeugah hana nyang berfaedah dibandingkan ngon tameuseulaweuet keu Rasulullah. Na jatah tamong syeuruga nyan? Kiban? Han ka jeuet kheun gob. Ék tamong? Han, nyan nyang reman. Han. Sabab tamong syeuruga nyan han sép ngon ibadat. Ngon peue cit tamong syeuruga? Deungon ridha Allah. Ridha Allah. Wala aqwa 'ala naril jahimi, ya Allah, ilôn nuraka droen pih han ilôn teut. Nuraka tutong that-that, ya Allah. Han ilôn pike ilôn nyang tinggai lam nuraka nyan. Mangkiban ka meunoe mantong, ya Allah. Neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Wala aqwa 'ala naril jahimi. Fahabli taubatan waghfir dzunubi. Neupeutaubat lôn, ya Allah, di ateueh keusalahan lôn. Kareuna lôn cukup beurharab, ya Allah, uroe kiamat bék na lé desya. Pakon bék lé na desya? Nuraka hana kupuwai darah nyang hana desya. Nampak? Meunyoe tanyoe hana desya, nuraka hana hawa. Nyang ipreh lé nuraka, manusia nyang meudesya dari dunia. Nyan begitu geudong ateueh tutoe, meukhum itambui lé apui. Karena neraka, makanan neraka adalah desya. Mangkiban cara ngat bék meudesya, beuna tanyoe dalam taubat, beuna tanyoe dalam ibadat. Nyan lagée nyan nyang beutôi. Tahindar daripada desya, meunyoe teukeudi ka geujaga lé Allah, insya Allah tanyoe teujaga. Teutapi manusia, tanyoe nyoe manusia biasa, hana luput daripada desya. Tapi bék weueh até teuh, Nabi na neupeugah bak sahabat, na ka jeuet beubangga tanyoe rhot dalam dayah. Beubangga geutanyoe mak, beubangga geutanyoe ayah, roh tanyoe lam kawan ureuëng jak beuet. Hana tarumpok jak beuet óh watée muda, geubri keuseumpatan lé Allah untuk tabeuet walaupun siat óh watée ka tuha. Pakon beubangga deungon ureuëng jak beuet dan mak-mak geutanyoe. Mak-mak tanyoe nyang ka gak jok tanyoe u dayah, peue geutanyoe mantong na mak ataupun ka geuwoe bak Allah. Tanyoe nyang mantong na ayah ataupun ayah tanyoe ka geuwoe bak Allah, ataupun lé geutanyoe mak teuna, ayah teuna, tapi hana tateupat pat alamat keu uroe nyoe. Tameudoa mantong bak Allah, bak saboh watée geutanyoe beugeupeurumpok deungon ureuëng, ngon ureuëng syik teuh. Sabab na di antara geutanyoe nyoe nyang hana meureumpok-meureumpok ngon mak geuh. Soe ureuëng nyan? Na ureuëng, hana peureulée tajak peugah soe. Lôn turi lôn mantong ka jeuet. Tatanyong i kah mak keupat, hana i teupat peugah. Mantong mak kah geupeugah lé ureuëng mantong. Ayah keupat, hana lôn tupat. Pajan kah hana meureumpok ngon ayah keuh, hana lôn tujan. Manyak-manyak lôn geupeugah ayah lôn ka geujak, aléh pat keu uroe nyoe hana lôn tupat. Na ureuëng peugah ayah lôn geujak meuranto, peue keu uroe nyoe mantong seuhat ataupun hana lôn, hana lôn tu'oh. Ka meudoa, hana meudoa. Watée ka malém awak kah teungoh beugeupeurumpok lé Allah Taala deungon ureuëng syik. Insya Allah. Ha? Insya Allah, Allah Taala sayang keu geutanyoe. Andai kata ureuëng syik geutanyoe pih hana lé, ka geuwoe bak Allah, geutanyoe pih hana tateupeue pat kuburan geuh, hana masalah. Nyoe teungoh-teungoh ramé-ramé teuh lagée meunoe teungoh tabeuet, berdoalah. Ya Allah, kalau seandainya ureuëng syik lôn mantong na, neupeuseulamat gobnyan, ya Allah, daripada segala mara bahaya. Neupeumudah udeb gobnyan, ya Allah Taala, dunia dan akhirat. Neupeuamphon ubena desya. Teukeudi meunyoe ureuëng syik lôn, ya Allah, ka geuwoe bak Droeneuh, lôn hana lôn tupat pat alamat, ya Allah. Ampunilah keusalahan ureuëng syik lôn, ya Allah. Bék neupeudesya ureuëng syik lôn dunia dan akhir. Ha, lagée nyan meudoa. Ha, aman. Insya Allah Taala aman.